Tsuav tsuav, sij hawm tseem tshuav, sij hawm tseem tshuav, tseem tshuav 3 feeb thiab. Tsuav. Ua kom tau, ua tsis tau mas. Nyob tus tuaj tau. Nej txhob luag mas nej thiaj ua tau. Txhob txuas tes. Tsis pauv li, tsis muaj li, tuaj kiag koj. Tsuav. Ua tsuav, ua tsuav, cas nej tsis tau li. Ua yog, tsis txuas tes, txuas tes mas tsis yog. Sib zog, tsuav tsuav sij hawm yuav tag, tsuav. Tsuav tsuav yuav tag sij hawm, yuav tag sij hawm. Sib zog. Tsis muaj, tsis los. Tab tas sij hawm, tab tas sij hawm. Tsuav, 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 tsuav. Neb ais twb tsis muaj ib lub hmov li. Yog neb yuav haib na. Tsuav tsuav, nyob li tsuav tsuav, nej yog tus tseem rau siab hais lawm. Ib co txawj muab tes tom no tiam sis cov cov tod mus paub tau. Meb tsum khoob qes hov tus laub mas tej no no laub. Tseg, tseg. Tus hais kuv li, kuv li, kuv li. Tau pes tsawg? Cas tus hais tsis tau nco, tsis tau tau. Ua yog, ua yog. Poob tas mas. Poob li. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Ôi, nej tuam hais tsis tau tau li. Nej tuam hais tsis tau tau li. Nej tuam hais sib zog. Nej tuam hais mas tsis tau tau li. Tuam hais mas sib zog. Chín, tám, bảy, sáu, năm, bốn.